Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang aku dapat paket nih, katanya aku ini adalah squishy shop. Ini aku beli squishy untuk Aisyah dan Jaya. Ini ada 7 barang. Terus langsung kita gunting. Ini kita siapkan gunting. Dan sudah kita gunting. Ini kita buka. Ini adalah blueberry in love. Ini sebelah mau ini squishy emoticon. Seru banget. Ini aku nggak tahu nama. Ini aku nggak tahu nama apa. Seru banget. Ayu belum tayaki guys. Ini nggak slow tapi nggak slow. Dan panda toast. Ini panda ban ya, rainbow dan rainbow. Dan terakhir ada squishy wet emoticon. Ini slow. Dan ini ada dan itu aja. Terima kasih udah subscribe dan nonton video aku. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye bye. See you.